Ҫитес ҫул чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине палӑртаҫҫӗ. Паян юбилее уявлас енӗпе тимлекен ушкӑн тата Республика кунне ирттерессипе ӗҫлекен йӗркелӳ комитечӗн пӗрлехи ларӑвӗ иртрӗ. Унта хальхинче тӗп уяв Чӑваш Енре ҫеҫ мар, чӑвашсем пурӑнакан ытти тӑрӑхра та ирттересси пирки калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫул пысӑк уявсемпе асра юлмалла. Йӑлана кӗнӗ фестивальсемпе конкурссемсӗр пуҫне ҫӗнӗ мероприятисем кӗртнӗ программӑна. Наци тумӗсен фестивалӗ, ҫӗршыври хуткупӑсҫӑсен тупӑшӑвӗ, 3000 ҫынран тӑракан ача-пӑча хорӗн концерчӗ, куравсем, чӑваш киновӗн эрни тата ытти те. Уява малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх Шупашкарти Олимпийский стадионта ирттерме шухӑшлаҫҫӗ. Паллах, пур районта та ҫак тапхӑрта юрӑ-ташӑ кунӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Енсӗр пуҫне чӑвашсем пурӑнакан тӑрӑхсенче те ирттерӗҫ юбилее. Крымра, Севастопольте, Самарра ҫак пулӑма халалласа культура кунӗсем иртнӗ. Ӗпхӳ, Санкт-Петербург, Чӗмпӗр, Мускав. Черетре тата ҫак хуласем. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ ваттисем. Ҫакна тӗпе хурсах республикӑри архив фондӗнчен хутсене тишкерсе кӗнеке кӑларӗҫ. Пур район историйӗ пирки те радио тата телеэфирсенче каласа кӑтартӗҫ.